Yes, ullumikkut aasiit pingasunngorneq, Scene Uaruara aallartippoq ullumikkut. April tallimaat. Takusinnaavarsi immaqa studiarput allanngulaarnikuuvoq, allakkanik nakkartitigut aniittaraluartoq uunga nuunnikuuarput. Annanniut uunga ilinikuuarput. Immaqa soorlu aamma angerlarsimaffimmi, poorskip nalaani upernaariartornerani, aasariartornerani, angerlarsimaffik allanngulaalaartarlugu, angerlarsimaffimmi inakii immaqa nutaannguallalaartut misinnartarput. Aa, taava aputaarutinnga tassik. Aamma. Ei. Ungasinngitsumik aamma qupaloraarsuit tusaasalissavagut aasiit. Sut tusaaginnavit? Altaani, altaanimmittut. Suli ilmattoq. Suli uanga ukiormanna tusaasaqanngilanga. Okay. Imaattoq, qilanaarinermik. Adam Ivanni. Tassaasiit taanna ila piginnaasai ingatsikkiartorpoq. Kingullermik Nunatta Katersugaasiviani Allagaateqarfianilu. Ja. Misissuilluni naammassivoq. Ullumikkumullu allamik suliakkerneqarnikuuvoq. Sunami taava aana oqaannarsinnaavugut pissanganarsigaluttuinnarpoq, immaqa filmiskiuneraluttuinnarlunilu. Filmiinerilaarpoq una massakkut. Ja. Kortfilm. Kortfilm. Ultra kortfilm. Takulaartigu. Takuniarsiuk. Right. Manna marsilaariartigu. Adam Ivan. Attunngitsunga. Matuammaruk. Eqqissiniarlu piani tunissavakkit. Tassa immaqa malugilereerparsi sumiinnersunga. Tassa massakkut maani Nuummi naluttarfimmiippunga. Saaffiginnittoqarpoq oqarlutit inuusuttut. Tusaamasarsortarsimagamigooq maani naluttarfimmi malissartarlutit. Adam Ivanni maangaqqunikuuara naapilillugulu massakkut. Qaangiaritsi. Oqaluukkakku oqarfigivaanga maani naapinniarluta. Adam Ivan. Adam Ivan. Hallo. Adam Ivan. Adam Ivan. Naluliivikkaluarakku. Suna naluliivikka? Ikiorteqarniarpugut ullumikkut. Kisimiinnata. Kanani. Tassa Adam Ivan oqarpoq ikiorteqarniartoq, naluara suna pineraa. Adam Ivan, kinaana ikiortiginiarakkit? Ikiortissiniulikkaarpugut maani nunap iluani. Maani qanga oqaluttualaassavara. Siornatigut kalaallit qanga nalussinnaannginnamik. Isittoq annakkumassavoq. Adam Ivan, arlaatut isiinnarlutit malugisaqarpit? Maani assut noqisimaneqarneq atuuppoq. Noqisimaneqarneq. Kisianniliuna taanna suna noqisimaneqarneq. Paasinialaarlara. Naluttarfik imiinnaasimanngilaq. Imaannaanngitsorsuuvoq. Akuutissani akoortarpaat kalkini syrini allanillu bakterianik toqoraaniarlutik. Ilami naluttarfiit taama. Kisianni taakkuinnaanngillat. Ilami naluttarfiit taamaattussaannginnami. Tassa nalinginnaavoq naluttarfiit. Maaniinngilaq. Adam Ivan. Adam Ivan. Ai, Adam Ivan. Adam Ivan. Ai, taarami. Oqalussinnaavakkit. Tassa Kulumaappaa. Aatarmivan tassa. Kulumaappaa isissanngilarput. Eqqissisimanerussaaq. Massakkut naluttarfimmi naluttoqartillugu ajoqusersorneqassanngilaq Kulumaak. Oqaluussinnaavakkit? Naamik, ataata naalagaq kisimi oqaluussisarpoq. Uagut qamunngarluta oqaloqatigiissinnaavugut. Aatam Ivan. Aatam Ivan. Una tammartarneri taanna toqqissisimanarinnginnakku oqaloqatigerusullutit. Ujarlerunnaarniarimmi. Ilum. Nujaasisaq sivisuumik ujaasissaaq. Patsiverutissaarlu suli nassaannginnermini. Ilum. Naluara qanoq nassuiassanerlugu. Maani sumiittugut una? Nå, naluttarfik. Tassa. Kulumaaq maanngartarpoq. Paamininngaanniit maanngaraangat tassa. Ajunnginnerusarporli naluttoqartinnagu maaniikkaangat. Kulumaaq kinaagami? Kulumaaq tassa qangali maaniittutoqaavoq, kisiannili maanngaraangami nuanninngitsumik pisoqartarpoq massakkut ingammik naluttoqartillugu maani naluttarfimmi aggersassagaanni ulorianarpoq. Takusassaq misigisassaq nuanningaarnavianngimmat. Kisianni taanna Kulumaaq kinaagaluarnersoq. Maanngartarsimappat angerlartinniannginnakku. Angerlartissavara. Tassami orniffissaanut. Pissusissamisoorsuarlu taanna. Kulumaaq paanni, paanni pavunga Eqqissikasoqaq. Tassa oqaatigisinnaavara immaqa qangali iluatsitsisut misigigatta. Kiisami iluatsitsivugut taama oqaatigisinnaavara. Allaanngilaq aamma manna silaannarisinerusutut ittoq. Tassa Aatam Ivanip Kulumaap apuuffissaminut apuuppaa. Ka ilumoortumik ila ersiinnaq. Tupakkaluaqaanga. Tupakkaluaqaanga. Qanormaa. Sussa. Taamanngilara. Nå. Qajasa Live. Kaapa. Uku Qajasa Live-iuppat? Naa. Naamik. Kisianni ilumoortuupput. Ilumoortuupput ukua soorlu. Aajuku. Allaffitsinni pigamik toqulaaqattaalerami. Qajasa Live ullumikkut Kaapa vaffeliliorniarpoq. Qavafla. Qavafla. Kisianni ila vaffeli, tassami peqqinnarnerpaajunngillat, kisianni mamartorujussuupput. Kisianni Kaapa. Iluppapparpassuit mamarisaat. Pannakaaneqqaanarput. Kaapa peqqinnartumik sanasarpai. Takulaartigu. Peqqinnartumik qajasat vaffeliliorneq qanormi taava ittoq. Takulaartigu. Qajasa Live ullumikkut tupinnartuliussaagut, aallartinnginnitsinni eqqaamaqqulaarusuppara, takorloorsinnaagukku piviusunngortissinnaavat. Ullumikkut qajafla suliarissavagut, tassaapput vaffelit inuussutissaqarnerpaat Qajasa Live akugalugu sanaassakka. Siullermik atugassakka ilisaritilaassavakka, aajukua qajafla. Tassa taakkuupput qajuusat, qajuusartai. Aamma makkariinatortorsuunnginnama uanga pitsaanerpaat aajukua tassaasut blomkålsfedt aatsaanngooq. Taava soorunami kigutaarnat isserat pangutingajavillugu tunguarnitsileriarlugu taanna akuutigiumaarparput naammassineq aamma aajukua tassa assigiinngitsut Malakaminngaanneersut, aajukua banaanit Afrikaminngaanneersut, Ghanaminngaanniit, tassa taakku napassutissaqarnerit aamma. Soorunami Q1 atorumaarparput, tassa taanna inakii. Nunatta ernga mininneqassanngilaq peqqinnarnerpaammat. Taakkua akugalugit Qaa, vafler suliarilaariartigit. Siullermik kammannguakka inuuneq nuannerpallaalinnginnerani pissanganartortaaniilaassaagut. Imeq nillaarissoq kuumminngaanneersoq atussavarput. 7 deciliter. Taamaaliarluta ukua Mexicominngaanniit tikisitakka. Ayusa Life. Taamallu friskersuulluni inuunermik akuutissaq pingaarnerpaat tulliat inuummarinneq. Taamaalilluta blomkålsfedt. Aajuna. En halv. Halvanden deciliter. Taakkua akulerutiinnarlugit. Taava tassa aalatissavagut. Taamaaleruutta kammannguakka inuuneq nuannerpallaaqimmat eqqaasitsissutigeqqinnaarsinnaavara. Bananit ukua Ghanaminngaanneersut Afrikami napassutissaqarnerummata akulerutilaarumaarpagut. Siullermik ukua aallartilaartigit. Immaqa oqaannarta 8 minutsi. Utaqqiisa sukisaarsaartoqarsinnaavoq piffissaq atorluarlugu. Qajasa Life. Aap. Qiimaannarit, qiimaannarit. Eqqaamassanngilarput kalaaliugatta, kalassillattaartarneq. Ajussannginnami, eqqaamatut inuuneq nuannerpallaaqaaq, ullumikkut ulloq nuannersuuvoq. Qavafla. Taamaaliinnarlugu una kammannguakka. Afrikkarmiut bananaataannik akuulaassavara. Wow! Wow! Eqqaamallugu bananeq imatut ammartagaavoq. Qungujulallusi. Afrikkarmiut bananit taamaattarpaat. Taamaaliorlugu uuliamininnguamik kokosolie. Taanna naammatsiffigineqarsinnaanngilaq kokosolie. Qiimagit, kalaaleq qiimagit. Aap. Alussaateqanngooq ilivitsoq. Taava. Q3. Qajasa 3. Tassa taannama eqqaamallugu iluaniippoq. Sakkortoorujussuummat ataasiinnannguaq atussavarput. Poorskilerami aajuna ingattarsilaaraluarutta. Poorskimi sussamaarpisi? Aap, taava. Minnerunngitsumik. Live! Live! Qait! Nukissaq. Akulerutipalaaqalu nuannersumik. Taava uanngaanniit uunga ikaarsaaqqilaassagut taamaaliorluta qavafla. Uunga sanassavagut inerlugit taamaaliorlugit akuutissat pikkunarnerpaat akualugit. Inuussutissaqarnerpaamik kammannguara. Vaffelitoqatigissavakkit. Taamaalilluta ukua 50 minutsi taamatut aalaterujoornerani utaqqiisaa qavaflaariliutiga kissasserujulaarniarlugu. Nå, 50 minutsit aallartipput. Oj! Oj! Nuannersortaanut killiliivippugut. Qalipaataanut tupanniaqinasi. Taava tassa qavafla. Sananeqarnissaminut piareerpoq. Inivinnginnerani una. Woo! Tassa atukulallugu taamaakkami. Soorunami uanga orsoq inuuninni atortuunnginnakku. Kokos! Hawaiiminngaanneersoq una kokosoliannguaq. Atorneqarsinnaammat aamma perrassaatitut. Soorlu sallu nuanningaarmat. Taava tassa kammannguakka. Una atoqqissinnarsiatsigu. Qavafla. Siulliit. Pissanganaq. Live! Taava tassa utaqqiisaa. Utaqqeruinnarni imatut. Aamma imaalioriartoqarsinnaavoq. 1858. Ngajak! Woo! Kaloriat! Taava! Qavafla pissanganaannarporluunniit. Assa. Minutsi suli. Minutsi suli. Ai! Qiimaneq akuutissanik pingaarnerpaat inuunermi. Dos, mi amigo, tassa aappaat. Soorunami nummer et-iuvoq. Live! Qajasi live! Qavaflaannguaq siulliit piareertuusinnarput. Wow! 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 Atsaavissuaq taama kusanartiisunik qavarfilinik takusaqarpunga. Kanngusuutissaanngilaq qalipaataa imaakkamik. Tassa qavafla taama isikkoqarput kammalaatikka utaqqilaaratsi tassa ataatsit sanaqqilaarlunga. Taava tassa una inerisalaassavara siulleq. Au, naa, qanoq inuinnaalluni uunaq. Live! Wow! Wow! Taakkua tullinnguuttut qavarfalit piareersarneranni. Ukua naatitannguit kammannguakka asanerpaasakka pisisartuutinnguakkalu minnerunngitsumik. Uku illikalaariarutsigit una puigutaq takutilaassavara qanoq. Wow, kusanartigisumik sananeqarsinnaavoq. Siullermik tassa imaalillugit takutippaat napasugut, napassutissaqartut. Kusassarneqarsinnaavoq arraa banaanit Afrikaminngaanneersut nungussimapput. Qujanartumik kisianni ekstra bananer fra Ghana. Taamaalillugu banaanit qeqqatigut naperiarlugu. Fantasi atussavat. Siullermik uku kigutaarnat inuuneq allanngortilaarlugu. Kigutaarnannguit. Ajakku aamma. Ukua tassa nunatta kujataaninngaanneersut. Oqaatigisinnaavara ukua Narsarsuup akianiittunnguami Igalikumi ukua. Aarluit. Qamallugu suna tamarmi peqqinnartuummat inuussutissartalik. Taava ukua kammannguakka hindbær. Tamassi nalunngilasi. Aap, hindbærit. Inuinnaat nalornissagaluarussi. Hindbær ima isikkoqarput. Marmeladeinnaat. Tassa uku marmeladeliarneqartarput. Inuppassuit nerisartagaat. Aajuku qavafla. Taamaaleriarmat kammalaatikka minnerunngitsumik K1 kigutaarnat isserat parnutingajaavillugu tunguarnittuinnanngorlugu aasaq sanaara. Takoqatilaassavarput. Sipaarnagu. Eqqaamallugu takorloorsinnaagukku piviusunngortissinnaavat. Ullumikkut ulloq nuannersuuvoq. Illit ulloq nammineerlutit pigaat. Atorluariuk takanna. Live! Qavafla. Mamaqaaq uanga misilikkakkit. Innersuussinnaavara Qajaasami qavaflanik sanassassusi. Nå, allagartoqarnikuuvoq. Qanoq una ammartara. Kakka amerlana. Qassiuppat? Hej. Qassiuppat? 5-ani. Sila atuassaana. Qanorooq? Aperisoqarpoq. Qulequtaa. Dav Senior WOWOW. Dav. Allattoqarpoq. Qillannguaq arnaatitaassamaarpa? Mitaartulereerlugu. Ha, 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 ha. Kia. Allat immaqa arnaq, ha? Asikki. Arnaavoq. Arnaava. Ateq una ila arnaavoq. Immaqa atia taanna kisianni arnaq allas immaqa Qillannguaq nuannaartorigaa. Hej. Aa, kisianni paasinarsissaaq. Qillannguaq immaqa ingerlateqqissinnaavarput apeqqutaanna. Ila. Ila. Toqqorpara. Tullia. Sinneqaarpit. Kisianni ila Qillannguaq iliman arnasarsiuinnartigigami. Arnaateqaruloorpoq. Arnaatissarsiuinnartarami. Aana. Qulequtaa siunertaqanngilaq. Halløjsa. Illaqqaalaariarlutit atuaannassavat. Qillannguaq sooruna Snappimi akineq ajortoq. Illaqqilaariarlutit Qillannguaq aallartiinnassavarsi. Kinaanera naluinnassavat ajunngilarmi paasitiinnassavat kinaanersummik Partumik taaginnaqannga. Aallakaatitassiarisarsi nuanneq imaallaat KNR takulaartarpara internet alarlugu. Qajaasanut uku iggoraarsuit. Hej. Hej. Siunertaqanngitsumik qujanaq. Yes. Torrassuaq allagaqarpoq, tassa taamatut ilissi aamma allattarsinnaavusi. E-mailersinnaavusi. wowow@knr.gl. Uanga atuagassannginnama ullumi. Aa, atuarniarit. Atuarusukka. Qulequtaa WOWOW. Hej, Ja. Jep. Okay. Aana, atuaaneq, issuaaneq aallartippoq. Hej, ai. Pikkorusunnginnermut. Hej, eqqarsaatigillattaaratsigu una apeqqutissaqartugut. Qillannguamut apeqqutissaqartugut. Qillannguup eqqarsaatigineq ajorneraa Gaaligas 88 naapikkusunnginnerlugu. Kakkatsuinnaallutik naapissagaluarput. Hej. Tassa ilumoorami, uanga nuannaarnartikkaluarpara Qillannguup Gaaligas 88 tassa taanna Labrador kangiani Qillannguaq Gaaligasimik eqqaanartorujussuuvoq. Ja. Ilimanni kisianni soorlu Qillannguaq soorlu ajunngisaarnersuasasoq. Naluat. Gaaligasimut. Immaqa aamma kammagiit. Kisianni Gaaligas soorlu maaniikkunanngi, soorlu Danmarkimiikkunarpoq. Ila, maaniikkunannginnami. Gaaligas. Okay. Kisianni ilumut ulluttarlaanni immaqa aallakaatitsisortarnerup ingerlanerani suli Gaaligas nummeriasaaraluassappat, Gaaligas 88 asuluunniit peqareerikkamik. Ila. Sinkulimaajulu. Nå, Qillannguaq eqqartoqattaarnerani Qillannguaq suleriva maanna una. Eqqaamaviuk taamanikkut Qillannguaq oqartoq, putorsuaq, sullorsuaq, immaqaluunniit qanormaa oqartarpat? Suleqaterput aperitsi, sulluliarsuaq. Sulluliarsuarmigooq, sulluliarsuarooq tassa putorsuartugarput. Sullorsuaq. Ja. 25 sekund. Akiani arpassinnaavara Qillannguup. Immaqa uppernarsiniarsarigaa takulaariarutsigu. Hej. Hej. Liverpool, You Never Walk Alone. Suna tamaat periarfissaq ammatippara. Snapchatteqarpunga, Qillannguaq. Totalt mange, mand. Millioner, millioner, hej. Snapperusukkuit periarfissaq ammappa. Sakiassuaq takusarpisi? Joe! Tusarnerpaaq arsartartut nerisartaat Liverpoolikkut. Aajuna Qillannguaq sullorsueqqaani naapeqqunikuummat akkalaariarlugu. Qillannguaq sui. Oh, wow! Suinuna? Kissassertunga. Ima. Putorsuaq akiani uppernarsileriga. Tassa. 25 sekunder. Isiginnaartartut. Isiginnaartartut apeqqutiginikuuariarmassuk uppernarserusuppassikkaat. Apeqquterpassuit ilaat. Uppernarsisassat ilaat. Taamani ujuaannaallarparulooraq. Ujuaannaaqas 32 sekunderunarpoq. Uanninngaanniit 7 sekundimik. Arrinnerulukka. Piaqqavi. Biilikasiut taqqauluulaar. Oh! Aa, ja, qulliluusa. Oh, no. Bare dommeriusartorsuaq. Sådan, sådan. Bare kør, bare kør, mand. 25 sekunder, middag i sekundet. Ja, eller Morten. Aulus. Ukorsuit. Ala. Tunuani arpassaanga. Aallarpata. Tunuani malissavakka biilit. 25 sekunder. Pearpisi. Qorsunngorpat. Qorsunngorpat. Okay? Ja. Aa, sukkatsaat, F-30-ersuunnaqqusaas. Alianaattut ilaat. 3,6. Aa, alianaappaat. Aa, quupput. 25 sekunder. Aa, kissassertuaasaqarnerlu. Oqaruit. Takanna. Ja. Aallaqqaataani. Immaqa allaannaraanni. Sunaana utaqqiinnarpisiuk? Smartaappat qorsorpaluttunngornissaata. Maleruas, maleruas, inatsiseertoraat. Ila Nuummiut, Nuummiut toqqat allamiut. Putorsuarmik oqaraangatta ajorisaaramikku putorsuaq, uanga putorsuaaterput Nuummiut. Naqqissuiniakuilissapput putorsuaanngilaq sullorsuaruna kaa ilumoortumik. Naqqissuissagusi iluamik naqqissuillusi. Sullorsuaanngilaq, sulluliarsuaruna. Nammineerluni taama isikkoqassaaq pinngortitaq. Sulluliarsuaq. Uanga putorsuaaterput. Qatuarai. Isumaluusalluni sukkanarnerusarama. Siitikkunuk nuannaartorinnittuassila. Ila pujoorfissuaqarneq. Hej, qorsunngulerpoq. Nuussuarmiit Nuummut 25 sekunder. Aat, piareeruit. Aa, qorsunngorpoq ingerlanerat tunissimalippassimaa. Ja, taama. Tre, to, en, nu! Qillunga minutsit sinnerpaat. Qanoq ippa? Smarta 25 sekunder. Silaannaluusa. Smarta 25 sekunder. 25 sekunder pajaarpaam. Takusinnaavat 1 minut 14 sekunder. Putorsuagami! Sullorsuagami! Jaa, una sulluliarsuaruna, mand. Inuit, inuinnaat nukimminnik sanaavat, uagut Nuummioqatitta. Sinni 25 sekunder. Aa, peqqutissarsiorniakkuun tamakku uppernarsineqareeqqaga inuunngikkallarassi, mand. Takutinniaannarpara, mand. Sinni 25 sekunder. Siorniakkuut isigitinneqaat. Salunneruallarama. Nukeqanngikkallarama inuinnapajaajugallarama. 25 sekundertarnikuuara. Soormi massakkut 25 sekunder. Qassissaa aperissagavit? Qassissaa aperissagavit? Qassissaa aperissagavit? Allanut apeqqutissaqarpit? Naa. Uppernarsisinnaaniu allap. 25 sekund ataallugu, akiani akianut. Bevidst, mand. Uppernarsisiuk. Takutillugu. Taamani mobileqanngikkallaratta akiani akianut. 25 sekunder, mand. Sukkaannaq støvleqarluta. Soorunami Liverpooliugatta tujuuluaqqavilluunniit ikummariaraluaragit ikumallissinnaanngillat. Wow! 25 sekunderpasinngilaq. Nå, Qillannguaq soorunami. Ala. Ala. Taamanikkut immaqa sulluliarsuaq. Taamaammat taasaraat. Sulluliarsuaq immaqa taamanikkut. Mikinerusimassaaq. Asukiaq. Imaluunniit Qillannguaq sukkarsuartimarpattarsimanngikkunik. Imaalisinpik. Immaqa 1 minut 25 sekundernikuusimagaa. Imaluunniit 2 minutter. Immaqa qasungaarami silaarutaasassimasaq taava. Ila. Apuutereerluni silattorluni. Ja. Eqqaamallu ilissi aamma allaaqarniartunga. Uunga apuukkumaarput. Tullissaani takoqqissaat sapaatip akunnerata tulliani tassa poorskinngillatsiaannartoq. Aprilip aqqaneq-aappaanni uteqqikkumaarpugut. Isiginnaartartut. Takuss. Bye.